Ripengrang, da·alde anga moja sikna am·enga, sin·kari ong·barani gimin, da·ode joljol sikangainok ia golabon. Da·ode slip knot tarigen. Chain 40 on·gen chain. 1, 2, 3, 4, 5. Ian digen 40 siken chain. Da·ode ia 40 chain ong·aha. 40 chain ong·aha. Degimingna ge·sa watchanggen, skip 1, degim next-o single crochet. Ian dike. Aro next-oba 1 single crochet. Aro next-o 1 single crochet. Ian digen iako sike matchotat. Ode ia last-gipa ong·aha, degimna ia ge·sa nok ge·sa dongenga, da·o anga sike mesokatgen ia last-ko. Ia single crochet. Da·ode chain 1. Ba dike bikpilatbojok, ban·pilatbojok. Degimna ianon single crochet sikataigen. Ia 1 ong·aha. Aro next-oba single crochet. Next-o single crochet. Next-o single crochet. Ian dike ia paksakosan, samsa chain-kosan sikangaenga. Iakoba ian diken matchotataigenok. Da·ode ia last dangaha, anga iako da·o kuatkugni. Ian dike paksao. Ian dike paksao single crochet. Aro ia last-gipa ong·aha. Da·ode ian dike ong·angaha. Ian dike ong·aha. Ian dike dal·a ia 20 round sika iako. Demo da·ode koaigenok. Koaigenok da·ode ian dike baita dal·e nanga, ja·ako toe koataibo sikaibo, angade ia an·tangna sika, an·tangni ja·ako toe sika. Ia anga number 5 sandal-rangko gana degimna. An·tangni ja·ako toen sikataijok iakode, da·ode koataigenok. Da·ode ia biji, plastic-ni bijiko anga jakkalangna am·enga, ia sikataha, degimna koataigenok. Ia ja·pa ki·tikna kochengna am·enga. Ian digen apsan chapemingna ia ja·pa ki·tikna koatenga, koataibojok. Ia da·ode ia ja·pa ki·tiknade koa matchoataiaha. Bikpilataigenok. Ian dike ong·aha, degiming da·ode ia mikkangchiko koataigenok, mikkangchina, mikkangchiniko koataigenok. Da·ode ia mikkangna ian dike siken. Ia mikkangni ong·gen. Ia mikkangko koatna am·enga, da·o sikatengaha. Iandake sikemingna da·ode ianona soke sikangainok. Iandake ia last-gipao iandake ge·prak ge·prak dake iandake siken. Da·o anga nisokatengkua. Aro iano aro bate iano. Da·ode ia ong·aiha koa, dakemingna oe koa ong·aiha, da·ode salchobatainok iako. Iandake salchobatemingna. Ia ong·aiha salchobatjok, da·ode iako cut-aigenok, cut-eming iako koangaigenok, iako. Iandake daka, iandake ong·aha mo da·ode. Iade ong·aiha, degimin da·o iako koataigenok. Da·ode ia salchobate ong·aiha, dakemingna. Da·ode koataigenok. Iako baksa baksa man·chape kona gita nanggen. Ia baksa da·sisika gita apsane. Ia a·bachenggipanian koangna gita nanggen. Ianoni. Indake. Da·ode sin·kari sokbarani gimin iandakgipa bosturangkosa nangna mikkangjok ine gimin anga iako siksame donatenga. Ia atako anga koe mesokatenga, iako banona, badiaona nanga, unona koemingna dontongataibo-jok. Da·ode ia ong·aha, ia da·si kojok. Ia kogipa, ian da·si iako kodoa ianona baita ia chiko dal·e nanga donatna man·aigen. Degimna ia ong·aiha mojade mo da·o pulko tapataigenok. Ia chu·angha indiba ganatode namaigenikon da·ode pul tapataigenok. Da·ode anga ia rose chongipako tapatna am·enga, tapataigenok. Iandake. Ia anga glue nongachim, glue nongako mesokatjajok. Ia bright pink ong·achim, angni camera on·tisa silbreja dakemingna silen nikja, ia bright pink sachim ia pulde. Ian ong·aiha mojani final look-de. Ia pulko alamala simple ong·e tapataijok. Ia colour silachim, indiba angni phone camera rongtalja siljani gimin ian dike nikaijok. Nigimin video-de iano bon·ainok, nisoenggipa sakantiko mitela, changgipin video grongtainok. Bye bye.